Hello and good morning everyone. Nangnui YouTube channel teime leine chi ra hangge, chagume YouTube channel teime ramme, nangnui YouTube channel tei dizai na YT Studio, nang sing lei kacheube chi ra de lei. Aize ni YT Studio. Nang YT Studio download tew ra hangge Play Store ge gu ra da. Play Store ge gu lube chang dezai na ge search bar ge nimai ra da. Nimai lu zai ge search tew da. YT Studio. YT Studio. Nimai lu zai search tew da. YT Studio search tew dezai na gu already aige download ta. Pau chang dezai na aige a gu update la da, leuse du aige download pe gu, nang download tew ma lei dizai na. Zai download tew lube chang zai na aige open ge nimai ra da. Zai nimai lube chang dezai na cheu ze interface teilia gu. Zai cheu ze interface teiliabe ge nang kau Gmail gene nang gu YouTube channel lan mei kacheube ge nang gu YouTube channel select tew ra da. Samme sam aige a gu wang ramme. Pau channel i na ka select tew da. Gai nangnui select tew dezai ne nang gu channel monetize mak de lei dizai na, acheu ze teilia gu. Nang gu watch time dai ki hang de mei check tew ra hangge, aige earn kacheube nimai ni pe kangge ni. Aige nimai dezai ne, acheu ze teilia gu. Aige nang gu watch time subscribers ndai ki hang di mei teilia gu. Aige watch time ze 4000 watch hour nang gu. YouTube ge rangkâng ngau chu ra hangge, zai monetization hangge apply tew ra hangge. Aige watch time hours ze 4000 nang gu. Leuse du a gu a tingtie gene du 4000 hours ze complete tibe ziegene 3000 runne na ka pei da. Zai compulsory 1000 subscribers nang gu, zai 4K hours nang gu lei kacheube chia da. Zai nang YouTube ge video upload tew lube ramme edit tew de ra hangge, aige YT Studio gene edit tew de ra da. Aige content ne nimai da. Content ne nimai dezai na video ndaipeu nang edit tew kanang mei kacheube select tew da. Select tew dezai na aige pencil icon bamme nimai da. Pencil icon bamme nimai dezai na aige nang ngkau ro lei ra kanang mei, title mei, description mei kacheube teilia gu. Nune aige nang ne video delete tew kanang mei dizai na aige more option ne nimai da. Delete from YouTube nimai zene video delete tew nu da. Nangnui gu category select tew ra hangge aige category nimai da. Aige category ze sam la nang comedy tew gu na comedy nimai da. Education lam ge sam dam ku na kai da. Entertainment na entertainment kai da. Film and animation na film and animation nimai da. Gaming kanta ku na gaming ge select tew da. How to and style na how to and style nimai da. Kane nang music, musician leu tew gu lei dizai na music ge nimai da. Nune nang news pei mei, politics rasam dam ku mei dizai na news and politics nimai da. Non-profit nai activism ma nang su du ma. Kane nang vlogging tew pro kau. Teze nang telung, lungbe tak si ramme teilia ku lei dizai na aige peoples and blogging nimai da. Zai nang nune makau ne lam ge video kateleu ku lei dizai na pets and animal nimai da. Science and technology lamui, sport lam na sport lamui, beitew rabe event gu program ram ge ngkia ro ze sponsor, promotion tew ro ku lei dizai na ge travel and event nimai da. Zai pe dai ze aige nang video thumbnail helei ra lei dizai na, ai video gu thumbnail peireige pencil icon bambe nimai da. Ai nimai dezai ne, nang ne aigene select tew nei tew dui. Kane aigene lu ma lei dizai na, aige change kacheube ge nimai da ni. Change e nimai dezai ne, ndaikau photo ne nang kai dai ra mi kacheube ze aige teilia kam da ni. Select tew lu dezai ne aige, done nimai da. Done nimai lu chang dezai ne, aige save nimai ni. Save nimai dezai ne nang gu thumbnail ze, nang helei nibe gu thumbnail ze aige teilia dai da. Zai audience nimai dezai ne, napoine hangge video teleu ku mei, nune napoine hangge du so mak ku lei dizai na, it's not made for kids ge nimai da. Nimai lu ze aige select tew da ni. Save nimai dezai ne dau de da. Aige ne back account, back pa da da. Mak du video ze a gu a change tew so mak gu. Zai nang video ge nang gu comments ke ra lei dizai na comments nimai da. Comments ge nimai dezai na ge comments teilia bram ze teilia da ni. Nang ne comments reply tew na aige comments, message box point mi tew sui bamme ni me da. Comments like tew lei di zai na like option ne ni me da. Ai da. Zai nang gu video ndake upload tew ni mi, ndake view hangchang di mi kacheube pi ra lei di zai na content ne ni me da. Content ne ni mai di zai na aige views riak du teilia lamui. Views riak watch time dake ngau mi. Acheu ze pi dui da. Aigumbe video knowledge hangge YouTubers ramme anui Zeme ruagene pesu hang dezaine chî ’ndu te bam ra hangge aipau channel nangnui subscribe tew kam le lau. Zai nangnui kangme chagume YouTube channel tei lu ze videos ga teleu kane aigumbe tips and tricks chî makme dage du share tew gai lau. Dezaine penui du pei ze ai videos pi lu ze pechâng kena ge aisona ’ntua tat ze bam ra hangge pie gai nime zai ’ngking gai nime leine haimena du mesui de lei.